Waspada anak batuk. Jika batuk disertai sesak. Bila anak nafas pada dada tertarik ke dalam, bibir keburuan, anak lemas, rewel berat, jangan tunggu, jangan obati di rumah. Segera bawa ke IGD. Tapi kalau anak masih bisa minum, bisa tidur, napasnya tenang, bisa dirawat di rumah dengan cara beri cukup minum. Pasang humidifier sebagai pelembab, semprot cairan salin ke hidung, posisi tidur lebih tegak. Bila perlu bisa dibantu obat sesuai dengan aturan dan dosis. Anak sehat, ibu bahagia, semua bahagia. Thanks for watching, like and subscribe.